Hola, bienvenidos en mi canal, soy Kati. Si como yo estás loco por tu casa, necesitas inspiración, ideas, tips, este es canal para ti. Si no te has suscrito todavía, puedes hacerlo ahora. Gracias. A todos nos gusta tener el suelo de casa limpio, por lo tanto hoy os presento los 7 mejores aspiradoras trineo sin bolsa del año 2020. En este vídeo podéis encontrar algunas de gama alta y otras de gama low cost. Espero que los pros, contras y comparativa de especificaciones que preparé os ayudará a encontrar la mejor aspiradora para vuestra casa.
Aquí tenéis la comparativa de las especificaciones de todas las aspiradoras. Me gustaría saber cuál es la mejor en vuestra opinión. Dejadme vuestras respuestas en comentarios. Si te ha gustado este vídeo me puedes dejar un like y suscribirte a mi canal para no perder mis próximos vídeos. ¡Hasta pronto!